Atongeria mwanya mwanya bario Gavana Muthomi Njuki, PS Kiburi, Professor Ataya uria ni munini wa Chancellor ndene ya cukuru ya Kemu, Professor Kaimenyi uria kagitene kamwe ari minister wa kithomo ni bakinyite kiuthuranone kia mucemanio jwa kwagirithia na kurikithia Kimiru. Akiaria Kaimenyi na atariritie wega bwa kugwatania Amiru na akari ba kaunti ya Tharaka Nithi, araugite ba bonthe ni gintu kimwe. Antune awe Gavana Njuki noritie antu kurumira siasa cia maendeleo untu wa siasa cia kirimara. Ni kiri mambura ja aria Professor Kaimenyi ekiri nthumbi ya gutuika mutongeria wa Amiru na Kimiru mugwe. Muthuri Muriuki na kurikithia. Ni kiri mucemanio jwa Meru Community Cultural Association Stakeholders jwa muthenya narua jathithikite, ni wa gitio ari ngavana wa Tharaka Nithi no Muthomi Njuki. Aria mukari gitio ngwataniro iji no Professor Jacob Kaimenyi ombete kwithirwa agikirwa thumbi na kwethua mugwe wa Meru. Ikunenkere inya ya kwona weru na inya ya guta mwindu rira kuri mantu ma gukujira makumba kwona mwindu, kwigue iri nthumbi ya kuringa. Kuringana nabo, baugite bathithitie uju nikenda gutigira unturo bwa Mumiru bukwithwa bwicoka, na kinya kwona Mumiru atata mikarire ya Kimiru. As our motto, if you will, our mantra, tugwatanireni Amiru. Ibukua ndauga? Na thimwe narua. Tukoorerua kaumo tene, bwana Kaimatheri. Nontu ire bwetu, bukua ndauga, bukainaga jau. Na ukaigua nthoni kwa kuuga wi Mumiru. Nani nkabutumirikira bwega, butenderejaga chung'ai. Ii. Kana ni atate sawasawa? Riria wititwe Mumiru, antu bakauga, "Ii, turia nchiugurira." Nontu bwa uthongi, nontu bwa mantu amega ja Mumiru. So there must be a way our cultures can bring about activities that generate money that empower the organizations to be dynamic and to keep on growing. Culture yetu ni ina maana sana. Kwa hivyo nyinyi sasa tuendelee na nawaambia tuendelee na tuwe na amani na kuonyesha ni watu wa amani na kuleta Kenya pamoja. Pamoja, si Mountain peke yake, kote. It is my prayer today, Bwana Kaimenyi, as you stand here, I'm just hoping, Bwana Mugwe, you have no political ambitions. Because if you do, if you do, hii outfit tumefanya hapa leo ni kama tutakuwa tumepoteza wakati kwa sababu isambaratika. Atho akiuga kagiita gaka, kiria gikwendekana ti kwaria siasa inyingi, indi ni gutigira ati antu bakwithwa bakiorotera mantu ja witi na mbere. We are therefore asking our people, both in Tharaka Nithi and Meru County, to give the government of the day an opportunity to work, so that they don't say that we, tuliwavuruga, wasifanye nini? Wasifanye kazi. Nasema hivyo kwa sababu leo nikiwa nakuja hapa, nilisikia sauti from Kisii wakisema kwamba they are coming up with a new political party. When you start talking about political parties, are you thinking work or you are thinking politics? Hiyo ni siasa ama ni kazi? Nikafika hapa nikasikia kuna pahali nasikia kuna viongozi wawili wamekutana katika Mount Kenya East. Pia wanataka kutengeza chama. Na wakati wa kutengeza chama, juu mnaniangalia ni kama mnafikiria naongea siasa, siongei siasa. Wakati wa kutengeza chama, badala ya kuwa na mikutano ya majani na kahawa na maziwa, ile mikutano utakuwa unasikia ni mikutano ya chama, ya kutengeza chama ya nini? Ya siasa. Kuna kazi itafanyika kweli? We don't vote so that we can be able to have leaders who can represent us out up there and we have a good name because they're there. We want a government that can be able to give us an environment that can enable our people to work and be able to vent for them. Akiuga kagita gaka, antu baria bakuthugania mantu ja biama, kagita gatakinya, na kuu nandi ni kwithirwa bakiang'anira na mathuganio ja antu. So naomba tusiende hiyo njia ya kufanya siasa ya mapema, alafu ile vitu yote ulikuwa umeahidiwa ipotelee because temperature inaonyesha ni siasa, ni siasa na ni siasa, so that temperatures, wakati tunasikia nini, what is coming out from Meru, Tharaka Nithi, wanasema nini? Mimi nataka ile inatoka huku, huku wanasema, tunasema barabara ni mbaya sana. Ile bridge ya Nithi bado ni mbaya. Majani bonus bado hakuna. Kahawa yetu inapotelea pale na pale. Maziwa iko mbaya zaidi. That is the language you want to hear. Lakini NYS ikipeleka report kwamba wako busy wanatengeza party, tutawekewa mtego ingine ya chama na chama, wengine kucounter. Ile pesa ingekuja hapa kutengeza majani, itakuja na wanaume ikiwa kwa mfuko, wakisaidia kusambaratisha hiyo party, because the government does not want competition. Kweli ama urongo? So let us focus on what we promise our people. Professor Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutiri jwa Kangangi.